Halo sahabat developer, kali ini ada Acer berapa serinya ya? N19Q7 ya. Ini generasi 10, prosesornya Core i5. Ini saya akan upgrade M2 SATA ya. Ini saya akan bongkar untuk memastikan apakah ada fasilitas untuk NVMe ya. Jadi mudah-mudahan ada, jadi biar hasilnya lebih perform dan sangat kenceng ya, untuk ngetik, untuk browsing, untuk zoom. Oke, selanjutnya saya akan bongkar dulu, dan ini hanya sebagai contoh ya teman-teman. Jadi kalau ada teman-teman yang punya laptop seperti ini, jadi tidak perlu browsing-browsing, jadi tinggal tonton videonya, jadi tidak ragu untuk upgrade ya. Oke teman-teman, sudah saya buka, dan posisi soketnya M2 SATA yaitu di sini ya, di sini. Jadi bautnya dari ujung ini ya. Oke, sekiranya cukup ya, jadi cuma pengen share ini aja, siapa tahu bisa bermanfaat untuk teman-teman yang mau upgrade. Dan bisa juga di upgrade RAM ya, di upgrade RAM bisa sampai 16 GB ya, dan yang ini terpasang 4 GB, bisa juga ditambah jadi 8 ya, jadi pasang 442 RAM ya. Oke, semoga videonya bermanfaat. Ketemu lagi di lain kesempatan tentunya dengan kerusakan dan upgrade yang lain. Oke, terima kasih.